Covid ta un gripe, ta pasahero, ku tur e koni, pero shon, ban tuma e koki na serio, pasobra e koki no ta fásil. Anto mi ta kere ku tin shen i piko, 110 piko ku no ten mas, lamentablemente, forsa na e famianan, pero anos ku a sobreviví por konta nos testimonio. Anto e koki no ta fásil. Mi mes persona a keda 3 siman den koma, ke men kompletamente fuera de mundo ku mi por bisa. Mi por bisa komo ta kara di morto, face to face. Anto mi ta kere ku Dios a duna mi un oportunidat mas, anto mi ta kere semper mi ta sigui gradisé. Anto mi ta gradisé tur esunnan ku a hasi orashon i mi ta bèk i esunnan ku ta pasando den mesun situashon ku mi. Mi ta kere nos tin ku sigui hasi. Den mi kaso, e promé kos ku e COVID ta dal ta bo pulmon. E ta ataká bo pulmon, bo ta kuminsá falta di rosea, bo saturashon, si ta bo zuurstofgehalte ta baha, asina ku bou di 60, hospital. Anto e ta afektá bo long. Anto den mi kaso, mi rekuperashon a bai tòg bai un tiki lihé mi ta haya, pero mi long te awor ta 25%, ke men 100% mi no ta kere ku lo bai rekuperá mas, pasobra bo long ta haya fibrosis. Fibrosis ke men bo long ta haya manera sikatris skarf ku kone ku no ta bai kura nunka mas. Anto bai si mi kana distansia na largu, lógikamente mi tin ku para un ratu hala si mi kohe un kopi pisá òf mi hasi un trabou ku tur kone mi tin ku ke men e side effect tei mi dos dedenan banda rechts nan ta mi tingling, e ta move tur ko, pero te ainda mi no tin gevoel riba nan. Meskos den mi bil tambe ku mi ta sinti te ainda e ta bini trai mi kabes. Mi ta kere una ku tur e hosnan ora bo ta drumí ta pasa ku tur kone ke men e side effect, e after effect ta keda. Anto ku rekuperashon 100% lo mi deseá i lo mi spera, pero mi ta bisa atrobe e koki ta serio. Konstantemente, konstantemente mi ta bezig ku e tópiko aki, pasobra mi ta kere ku anos ku a pasa den anto ku a survive, anos ta esunnan ku tin ku konstantemente trese e mensahe padilanti ku e koki no ta wega. E koki no ta wega, e virus aki ta hopi, hopi peligroso. Anto mi ta kere esei manera loke boso ta hasiendo awoki, mi ta aplaudí. Anto esaki ta manera e fase di konsientisashon mester bira mas altu, mester bisa mas kampaña di informashon ku shownan ku no tin otro solushon por lo pronto ku bo tin ku vakuná.